Arctic Winter Games 2016 naggataarnersiorneqalinaqaaq. Peqataasullu nuannisarsimaqisut nunarput ungagilereerpaat. I was just telling some of my teammates I didn't want to. Nunaqqatikka aatsaaginnaq oqarfigaakka nuannisarnermik angerlarusunngikkaluarlunga. Maaniinnginnaruminarmat kajaarnarluni inuillu tunnganarlutik. Inuimmi 2000-it sinnerlugit nunarput inuulluaqqisussanngorpaat. Inuugujoq, sapaatip akunnerani nuanneq Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Kujataaniilli aallartissaagut. Atuisukippallaarnera pissutigalugu Qaqortup amutsivianik ingerlatsisut kingulliit LNS Amutsivik juunip naanerani matusaajaqqalerpaat. Amutsivimmi atortut illuutillu Kommune Kujallermit pigineqartut tuniniarneqalereerput. Atuisartullu ilaat ernumassuteqalereerput. Kilisaateeraq 50-eramik taaneqartartumik raajarniutaatilik ukiut tamaasa Amutsivimmik pisariaqartitsisarpoq. Ingianarpaluk tamaasa amutittaraluarpugut avannamukannginnertinni, kisianni maannakkut itigarunarpugut. Sikueraangammi Qeqertarsuup Tunuanut raajarniariartarput. Uuminalaarpoq, maannakkut allatut ajornartumik taava avannamukaritta aasaanerani aalasarfiit nalaani Aasianni immaqa amutinnissattut immaqa neqerooruteqartariaqassuugut aalasarfiit nalaani. Amutsivimmi suliassakippallaarneq matuinnartariaqalerneranut pissutaasoq LNS-ip pisortaanera Finn Mortensen Qanoruumut oqarpoq. Taakkua Qeqertarsuatsiaat eqqaani Aappilattuni rubinisiorfimmi sullissinermik aallutaqarnerulissallutik aalajangersimapput. Kujataanili amutsiveqarnissaa pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Ila taamaattoqartussaanngikkaluarpoq. Maani Kujataani taanna amutsivittuarigatsigit qaninnerpara Nuuk amutiffissaq avanerujussuarmiikami ila naamik taamaatussaagunanngikkaluarpoq. Arlaat ikkarlikkinni. Amutsivik ingerlatsisussaqaqqilissasoq neriuutigineqarpoq. Taamatut tassa neriukkaluaqaanga soorunami. Aamma angalterpassuasi tamakku 10 tons sinnillit amuneqarsinnaannginnami annertunerusumik Qaqortumi Amutsivik kisimi taanna amusinnaasaramik angallat taakku anginerumaalaartut 10 tons sinnillit. Sumi amutikkiartortassanersoq eqqarsaataanartorujussuuvoq. Qaqortup Amutsivia juunip naanerani matuneqartussanngortoq ingerlatilerniaraanni piginnittunut, tassa Kommune Kujallermut qinnuteqarfissaq aprilip 29-anut killeqartinneqarpoq. Nuna Mineralsip akilisinnaajunnaartutut nalunaarutigineqarnerata attanneqarlunilu aprilip 14-iata tungaanut sivitsorneqarnissaa Kalaallit Nunaanni Eqqartuussiviup ippassaq aalajangerpaa. Taamaalilluni arfineq-pingajussaa maanna sivitsorneqarsimalerpoq. Suliffeqarfiup nammineq kissaateqarneratigut tamanna nakkutilliisunit akuerineqarluni aalajangerneqarpoq. Royal Greenland Canadamiunut unammillertussanngorpoq. Royal Greenlandip Canadami unammillertimi ilaat ingerlatarilertussanngorpaa. Aalisakkanik qalerualinnillu suliffissuaq Queen Sea Fishery Ship Royal Greenlandimiit pisiarineqarnissaa Newfoundlandimi Labradorimilu oqartussaasunit akuersissutigineqaqqammerpoq. Queen Sea Fisheries arfinilinnik suliffissuaqartoq 700-nik sulisoqarpoq, ukiumullu 300 milliarder koruunit missaanni kaaviiaartitaqartarluni. Issittumi silap pissusiata allanngoriartornera Alaskami Fairbanksimi ataatsimeersuarnermi oqallisigineqartussanngorpoq. Nunatsinniillu peqataasoqassalluni. Ataatsimeersuarneq Arctic Science Summitimit taaguuteqartinneqartoq aqagu aallartissaaq ullunilu arfineq-marlunnik sivisussuseqassalluni. Ilisimatuut 100-ilikkaat nunanit tamalaaneersut peqataassapput, nunatsinniillu aamma peqataasussat Fairbanksimi University of Alaskameereerput. Silap pissusiata allanngoriartornerata sunniutai taamatullu Issittumi inuiaqatigiinni avatangiisit mianeralugit aningaasarsiornikkut ineriartorfiusinnaasut oqallisigineqarnissaat maannamut ilimagineqalereerpoq. The purpose of the Arctic Science Summit Week. Arctic Science Summit-imi ilisimatuut Issittumi misissuisimanerminni paasisaminnik avitseqatigiissapput. Ilaatigut silap pissusiata allanngoriartornera oqallisaassaaq. Aammali aatsitassarsiorneq taamatullu inuiaqatigiinnut sunniutaasinnaasut sammineqassallutik. Ataatsimeersuarnermi misissuinerit kingulliit paasisaqarfiginissaannut politikkikkut aalajangiisartut, innuttaasut inuussutissarsiornerullu iluani suliaqartut periarfissinneqassapput. Issittoq pillugu aqagu marsip 12-aanit marsip 18-iata tungaanut ataatsimeersuartoqassaaq. Japanip avannaata kangiata sineriaani 2011-mi tassaarsuaqarneratigut illoqarfik pioneerivippoq. Ukiullu tallimat qaangiuttut matunnartinniarlugit Rikuzen Takatami ullumi qinoqatigiinnikkut nipaallisimaqatigiittoqarpoq. Nunap sajorujussuarneratigut tassaarsuaqarmat inuit 18.000-it ajunaarput. Innuttaasullu ilaat annassimasoq attortissimaqaaq. 一番は元に戻れば一番いいんですけど。 Kingutikka tallimat annaavakka, tamannalu uannut artornarsimaqaaq. Oqarfigineqartarpungalu uteqqittuugami uannut iluaqutaassagaluartoq, tamannalu aamma neriuutigivara. というのが復興なんじゃないかなと思います。はい。 ただ形ではそうかもしれませんけどもね、その心の傷とか。 Immaqa illoqarfik ineriartoqqinneqarsinnaagaluarpoq. 復興っていうことになると。 Inuillu angerlarsimaffimminnut uteqqillutik. Eqqugaasummi uummatikkut mamilertorsinnaanngitsumik ikilerneqarsimapput. Sumilu tamaana suli unittooqqasoqarpoq. 進んではいないんですね、その。 Nunatsinnut uteqqeriarutta tassa qaangiutilerikatappoq. Taama eqqarsarnarsinnaavoq Issittormiut unammiuaarnerat Arctic Winter Games 2016 ullumi naggataarneqarpoq. Tikeraallu aamma nunaqqatigut nuanneraluartitsiinnarput. AWG 2016-ip aallartinnera ukununnga assinut assersuulluarneqarsinnaavoq. Nuummi misilarlummat Tikeraat Kangerlussuarmi tapuussorniarnerat ilungersunarsimavoq kinguaattoorfiullunilu. Aallartinniarnerli pikkunarsimagaluartoq. Tavvani Nuuk Kajaarnertut pequteqarlunilu. Kajaarnertua. Oqqujuuminersaallunilu nunatsinni. It's been amazing. It's been an amazing experience. Kalaallit Nunaanniilluni nuanneqaaq. Kulturi alla, oqaatsillu allat misigalugit nuanneqaaq. Nuanneqaaq, nuanneqaaq pissanganarlutillu. Issiammiinnik kueqattaangaattarpungaluunniit nuanningaarmata. Unammiuaarnermimi Nuummiut Tikeraallu imminnut takummaasutut iinnarsimapput. Kajaarnerluni inuillu tunnganerlutik. They're really good. Every time we walk by. Assut nuannerput, ilassiortarput, aalateralutik gamifiedertarlutalu. Ukua inuit nutaat takullugit nuannerigamik alutornarlutik inussiarnernermillu inuit. Aallartinnerlu ippakajaarfiusimagaluartoq ullut tallimat qaangiutilerikatapput, tamarmillu amikkitserrapput. Tamaaniinnginnaruminarmat kajaarnerluni inuillu tunnganerlutik. Tamaanermiu. So you like to stay here? Ii, akuniunersaa. Maybe one more week. I was just telling some of my teammates I didn't want to go home. Nunaqqatikka aatsaaginnaq oqarfigaakka nuannisarnermik angerlarusunngikkaluarlunga. Maanimi nuannisaqaagut. Nuanneraluarneq neriuppunga ukiut marlukkaapajaarlugit tamangajaasa maani nunatsinni taamaattoqartussaq. One, two, three, go! Maanilu KNR-imi suleqaterpassuugut unnuk manna aamma naggammik toqqaannartumik aallakaatitsisussaapput. Maanilu aamma aallakaatitsisartut tassalu Naatat aammalu Tortia naggataartussaavusi. Naatat, unnuk manna aallakaatitsinissarsi qanoq pilersaaruteqarfigaasiuk taava? Tassa aallakaatitsinigut marlunnik avinnikuupput, siullermik erniinnaq arfineq-marluk qeqqa aallakaatitsereerluta naggataarnersiornissap tungaanut aallakaatitsissaagut. Taava naggataarnersiortoqareerpat aamma maani aallakaatitsivitsinni ingerlaqqissaagut. Tortia, isiginnaartartut sunik takusassaqartissamaarpisigik? Tassa pissanganartuaa taanna, aliikkutassianik takusaqartassaagut aamma timersornermik tunngasunik takusaqartassaagut immaqalumi aamma pulaartoqartarumaarluta. Pissanganaq nuannissaangaasiit. Ja. Suu, uani aamma pissanganaq. Pissanganartutut oqaatigineqarsinnaavoq tassa 2018-imi aamma ila ikaarsaalereeramik unnugu, Arctic Winter Games 2018-imi ingerlatsisussat aamma taakkua suaarutigineqarput. Tassa Northwest Territoriami ingerlanneqassaarooq, illoqarfinnguani marlunni tassa Hay Riverimi taavalu Fort Smithimi. Pissanganarpoq taakkua, illoqarfiit, inuttoorsuunngimmata taamanikkussamut qilanaarnarpoq qanoq ingerlassanersoq. Northwest Territories sumiippa aamma? Canadamiippoq. Canadamiippoq. Suu. Ilumut suu. Arctic Winter Games 2016 misigisaqarfiulluartoq naammassilaraluttualereerpoq. Peqataasorpassuit angerlakaalereerput ilai ingerlalluarnissaanillu kissaappagut Arctic Winter Games 2018 Northwest Territoriami ingerlanneqalerpat takuss. Have a nice evening. See you next time in Northwest Territory, Canada. Takuss.